Halo teman-teman semuanya, berjumpa lagi bersama saya di More Victory Channel. Jadi hari ini saya mau unboxing sebuah paket teman-teman. Ini adalah amplifier D5 kalau nggak salah. Kemarin saya pesan di online shop. Kebetulan sudah datang ya, ini dari Shopee. Ini harganya 99 ribuan ya. Sudah ongkir. Dan harga barang aslinya itu 74 apa 76 ya kemarin saya beli. Dan mumpung kita sudah barangnya udah datang ya, kita akan unboxing saja langsung guys. Lalu nanti kita akan cek sound setelah unboxing, apakah suaranya ya. Kalau bagus kita akan pakai bikin usaha guys. Oke, jadi ini barangnya teman-teman ya. Ini saya sensor sedikit alamatnya, bodo amat lah. Oke, kita buka langsung teman-teman. Ini adalah ini ya, amplifier board part audio 12 volt sampai 24 volt. Ini mereknya E5FU512M. Bluetooth USB radio type di speaker woofer. Oke. Wajib video unboxing jika kendala harap chat toko sebelum penyelesaian pesanan tanpa video unboxing komplain ditolak. Oke sip. Oke sip, kita akan buka. Iya, tuh kena tuh dalamnya guys. Untung nggak guys. Tapi kok ini nggak ada double wrapnya? Awalnya masangnya em belum, nyaknya ya Pak. Apa? Gini. Ya. Celok awalnya ya, gini. Nah ini dia guys. Wih, ternyata ini gede amplinya nak di sini, amplinya nih kayaknya nih, powernya di sini kayaknya teman-teman. Wih, udah isi 2 mic cok, anjir. Ini ada 2 mic ya, volume mic, volume echo. Ih, bagus kitnya bro. Lebih kecil, lebih compact loh ini. Wah, ini switchnya ini gimana nih? Ini agak nengok switchnya nok. Is okay nggak apa lah. Ya. Oke, nggak apa-apa teman-teman. Oke, dan yang pasti ini udah mantap sekali ya. Tuh. Volume mic, cuma ini kecil ya. Wih, miniatur nih, keren cok. Oh, MPS nya ini kabel out speakernya ya. Kayaknya sih ini dia output speakernya ini. Sama ini opsi 2 ini harusnya. Oke, ini mic ya. Dan amplinya pasti ada di dalam sini. Kalau penasaran saya akan buka ya, kalau kita penasaran itu kan. Oke, dan untuk perlengkapan di sini ada kabel sama chopnya, sama kabel listrik yang ini. Wih, ini agak karatan, tapi ya gak apa-apa lah. Oke, ini ada remote-nya teman-teman. Oke, sekarang kita coba ya seperti apa suaranya, itu kan. Let's go brody. Ini kecil loh. Oke teman-teman, jadi sekarang kita akan cek sound ya amplifier ini. Dan kebetulan ini harinya udah mau malam ya. Ini jam 6 lebih sedikit jamnya. Dan sekarang kita akan cek sound ya. Dan untuk kabel tadi yang kita dapat itu kan ini ya. Maaf ya, agak sedikit ribut teman-teman. Ini soalnya lagi ada perbaikan motor juga di sini. Sambil ngeplog sambil ya. Oke, jadi ini kan kabel aslinya yang didapat dari toko online tadi. Jadi ini kebetulan kabelnya putus bro. Jadi saya sudah curiga tadi setelah di unboxing itu sudah curiga karena model kabelnya kayak gini ya, agak kotor. Dan setelah dicek pakai tester ternyata ini putus teman-teman, kabelnya nggak bisa dipakai. Cuma nyambung sebelah aja. Jadi ya mungkin akan saya buang saja dan saya pakai kabel yang baru. Dan ini saya solder di bawah chopnya ini langsung. Jadi ini kan arus AC, saya solder langsung di bawahnya teman-teman ya. Jadi untuk spek dari amplifier ini ada mic volume, ada dua volume. Ada mic volume dan 2 input mic ya. Dan ada echo juga di sini. Echo, 2 input mic dan volume mic. Dan untuk input di sini ada Bluetooth ya, include Bluetooth. Ini ada Bluetoothnya, ini alatnya menangkap sinyal Bluetoothnya ini ya.
Dan dapat remote tadi teman-teman. Nah, ini remote-nya seperti biasa, dapat remote. Input bisa pakai RCA ini. Kalau kalian punya mixer seperti biasa ini bisa dipakai mixer ya. Kalau kalian punya USB juga bisa dipakai, TF card, aux. Bisa pakai tombol ini juga kalau remote-nya hilang ya. Dan ada volume, treble sama bass, pengaturan seperti biasa. Untuk pakai DC juga bisa, ini 12 sampai 24 volt. Ini dia untuk jobnya ada ini. Nah, itu jacknya dapat ya untuk DC. Mungkin nanti akan saya belikan kabel yang biar bisa masuk di sini. Kabel gini saya belikan nanti satu ya. Untuk speaker, karena kebetulan saya nggak ada speaker selain ini, nah jadi saya pakai speaker surround ini aja ya. Untuk cek sound sementara aja. Nanti bakalan saya kasih ini di box speaker 6 in. Jadi tunggukan ya video saya selanjutnya, nanti perakitan speaker aktif pakai ampli ini, dan speakernya juga baru sudah saya pesan, mungkin akan datang besok atau 2 hari lagi ya. Jadi kita cek sound dulu amplinya, karena yang datang duluan itu amplinya teman-teman. Jadi kita tes dulu amplifiernya, oke. Sekarang kita colokkan dulu ke arus listrik, lalu kita nyalakan. Oke, dan menyala ya teman-teman. Oke, berbunyi ya. Volume, ini treble, ini bass, ini untuk mic. Oke. Dan ini apa ya, mode Bluetooth ya? Mode Bluetooth kayaknya. Oke. Saya mau konekkan dulu ya ke Bluetooth pakai laptop. Oke, jadi nama Bluetoothnya ini ya, Connect Audio. Ini nama Bluetoothnya BT Speaker. Sekarang kita cari lagu di Chrome. Oke, jadi lagunya seperti biasa teman-teman ya. Saya pakai lagu DJ Dam Didam. Karena kalau saya pakai lagu ini nggak kena copyright, jadi saya pakai lagu ini. Oke, kita langsung play saja ya. Ini speaker seperti biasa pakai 5 in. Oke, udah bunyi ya bro. Ini volume, treble. Ini bass ya. Ini bass. Lumayan suaranya bro. Ini pun. Ini volume mic nggak kepake karena nggak pakai mic ya. Ini pengaturannya bass full semua ya, volume full, treble full, bass di jam 4. Ya, ini amplinya bro. This is music from Object Official. Lumayan ya suaranya guys. Oke, jadi suaranya seperti itu ya teman-teman, kurang lebih. Jadi ya sudah cocok lah ya kalau untuk pakai speaker 6 in walaupun 5 in ya. Ini saya hanya untuk pakai ngetes saja speaker ini dulu. Nanti speaker untuk ampli ini juga udah saya pesen. Dan rencana ampli ini akan saya kasih di box speaker aktif yang ukuran 6 in ya. Ini saya sudah buat boxnya, sini akan saya spill ya boxnya. Nah, jadi inilah box yang akan saya pasang di amplifier tersebut.
ini ya. Box model seperti ini terbuat dari triplek ukuran 8 mili. Nanti akan saya lubangi di sini bentuk amplinya di belakang box ya. Dan ini tweeter, ini woofernya. Itu kurang lebih model box seperti ini ya. Ini juga saya ada lagi satu ini yang 6 in double dengan tweeter audak ya, dan ini tweeter biasa. Ini saya nyetok 3 teman-teman ya, karena ini mau saya jual yang kecil-kecil nih 2, dan yang ini buat saya taruh di kamar. Karena di rumah saya belum ada speaker untuk kamar. Kalau ini kan ada, ini gede sih. Tapi bukan, bisa sih di kamar. Saya mau bikin lagi ya, mau pakai di kamar biar gitulah. Kalau ini sih udah ada lubang ininya ya tuh. Ini untuk D10, ini ampli D10 nih nanti. Kalau ini ampli yang kita review tadi D5. Oke, kita lanjut ke amplifiernya. Nah, ini kita lanjut ke amplifiernya teman-teman ya. Dan seperti yang kalian bisa dengarkan tadi, hasil suaranya seperti itu kurang lebih. Jadi kalau saya saranin pakai headset untuk mendengarkannya, karena biar ya suara bassnya itu biar kedengaran bagus. Kalau kalian nggak percaya bisa tekan sendiri lah. Kalian bisa beli ampli ini dengan harga yang begitu murah, tapi bukan murahan guys. Jai. Ini alatnya saya spill sedikit ya tuh. Bading kan namanya. Nah, sini jalur SMPS-nya ada di sini. Dan di dalam box ini amplinya. Ini bagian input, ini bagian mic. Ini sebenarnya ada dua cob teman-teman. Ini untuk woofer dan lagi satunya ini untuk tweeter, speaker tweeter. Nanti kalau udah ada twitternya baru bakalan saya pasang di situ teman-teman ya. Jadi videonya mungkin saya cukupkan dulu ya sampai di sini. Semoga bermanfaat. Ini bakalan jadi rekomendasi banget buat kalian yang ingin buka usaha membuat speaker aktif kecil-kecilan ya. Cocok. Oh ya, saya juga ada Instagram khusus buat audio ini ya. Ada nama Instagramnya adalah More Victory Audio ya. Nanti bisa kalian cek di Instagramnya, atau nanti akan saya tambahkan linknya di deskripsi video ini ya. Jadi kurang lebih seperti itulah. Oke, sekarang saya akhiri dulu ya. Semoga bermanfaat dan jangan lupa di like dan subscribe nya. Sekian dan terima kasih.